Küsimus ei ole selles, kas kokkulepe tuleb või kes järele annab, vaid pigem selles, kes Iraani poolelt üldse oleks võimeline kokkulepet sõlmima. Süsteem on keset juhtimiskriisi, mida ta ei saa avalikult tunnistada, ja see kriis keskendub Mujtaba Khameneile. Alates hetkest, mil ta kuulutati kõrgeimaks juhiks, on ta olnud suuresti avalikkuse eest eemal. Ilma järjepideva kinnitatud videomaterjalita, ilma avalike esinemisteta, mis kinnitaksid kontrolli, ning ainult killud, kuulujutud ja sümboolsed signaalid, mis tekitavad rohkem küsimusi kui vastuseid. Kõige kummalisem neist signaalidest tuli sel nädalal Mashhadist, kus ilmus seinamaaling, mis austas režiimi juhte, kelle Iisrael ja USA on tapnud ning millel näis olevat ka Mujtaba Khamenei kujutatud hukkunute seas. See on naljakas, sest paljud olid segaduses, kui nägid seal Mujtaba pilti. See suurendab veelgi ebakindlust süsteemi sees režiimi juhtimisstruktuuri osas ning muidugi viitab taas sellele, et IRGC on see, kes tegelikult otsuseid teeb. IRGC ei ole lihtsalt osa süsteemist, vaid praegu ongi kogu süsteem. Ja nad püüavad seda kontrolli kindlustada nii sõjaliste otsuste kui ka diplomaatilise hoiaku üle, samal ajal kui režiimi tsiviilesindajad jätkavad valitsemise etendamist ilma tegeliku võimu või rahva mandaadita. Mis on siis lahendus? Tuleb kuulata Iraani rahvast. Kui režiim vaevleb toimimisega, siis kõige populaarsem opositsioonitegelane kroonprints Reza Pahlavi veetis selle nädala Euroopas, täites seda tühimikku ja käitudes tõesti nagu ainus inimene selles loos, kes tegelikult mõistab, mida juhtimine tähendab. Viimase 2 nädala jooksul pidasin 2 pressikonverentsi, ühe Stockholmis ja teise eile Berliinis. Nende 2 peale kokku osales üle 150 ajakirjanikku. Ükski neist 150 ajakirjanikust ei esitanud mulle ühtegi küsimust. 40 000 iraanlase kohta, kes tapeti minu riigi tänavatel 8. ja 9. jaanuaril. See on mulle seige. Et mu 40 000 vaprat süüdud kaasvõitlejat, kes tapeti vabaduse eest võideldes. Ei paku nendele ajakirjanikele eriti huvi. Nad näivad rohkem huvi tundvat selle vastu, miks Ameerika Ühendriigid ja Iisrael tapsid diktaatori, kes on 47 aastat meie rahvast tapnud, kui režiimi kritiseerimise vastu sel kevadel. Pärast kõike seda, mida Iraani rahvas on vabaduse nimel ohverdanud, alates massiprotestidest kuni hukkamisteni, vangistusest piinamiseni, on ainult üks nimi, mis on järjepidevalt esile kerkinud. Tänavatel hüüti ainult ühte nime ja see nimi oli kroonprints Reza Pahlavi.